miks on šampanja nii luksuslik ja kuidas üldse õigesti selle pudelit avada? You can twist 6 times the cage. Okay, 6 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kas päriselt muutub kosmosesse reisimine tavaliseks? Huvitav, kas täpselt sellist vaadet on juba näinud Jeff Bezos, Richard Branson, Elon Musk. Mismoodi jahmatatakse külastajaid maailma tipprestoranis? Mõelda vaid, et sa tuled Michelin Terni restorani, ühte maailma kõige kuulsamasse restorani, et süüa küünalt. Mina olen Keili Sükiainen ja kutsun teid vaatama Kuldsed piletid Elisa Huubis.